Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux deix video an jienv naaiv ช่อง Iu-Mienh. Yie Liuz Hiaang, yie zoux liangx zoux ndeic nyei mienh oc. Ih hnoi naaiv 10 hlaax 27 liuz, yie aengx ziux deix nyei zoux liangx zoux ndeic nyei gong an jienv naaiv ช่อง Iu-Mienh bun mienh muoz-doic caux jienv yie daaih nziaauc, caux jienv yie daaih mangc nyei liangx ndeic nyei gong oc. Ih zanc mbuo buatc jienv naaiv wuov huaav naaic nyei m'jangc dorn ninh taaix ndau oc, ninh baah ndau fong daaih zuangx lai. Liuz ih zanc naaiv nyei die zorc wuom. Wuom-jauv tong. Liuz nyei die aengx wetv daaih zorc. A'jangv wuov nyei m'jangc dorn dorh cie nganx zuqc, nganx zuqc wuov dorh naaiv ninh za'naaic tong mingh. Liuz ih zanc naaiv nyei die zorc. Liuz wuov huaav mbuo buatc jienv wuov huaav, wuov huaav naaic, wuov huaav wuov, yie mbuo cingv janx daaih tengx mbuo zuangx funx oc. Daaih mbuo mingh mangc gaax janx naaic zuangx funx hnangv haaix nor oc. Ih zanc naaiv funx nyim oc, funx nyim. Funx nyim ginv ziangx daaih, mbuo zuqc maeqv nqoi ninh ndopv, maeqv taux nzengc mingh. Gorngv hnangv mbuo maeqv ninh ndopv mv nzengc nor, ninh ndopv buang jienv, buang jienv naaiv funx, liuz ninh mv nangc haih guqc nyaah. Gorngv mbuo zuangx nor, lauh nyei cingx daaih guqc nyaah, cingx daaih cuotv. Mbuo ginv funx nyim mbuo zuqc ginv nzengc mingh. Naaiv ba'hnyangx yie mbuo ganh zuangx, liuz ih hnyangx naaiv yie mbuo mv duqv kungx, liuz mbuo cingv janx daaih tengx zuangx. Janx naaic ninh mbuo zuangx siepv gorx, ninh mbuo zuangx liouc gorx, ninh mbuo zuangx siepv gorx. Yietc zungh taux yietc zungh naaiv, mv maaih yietc naamx. Maac nyei, zuangx maac nyei. Ih hnoi janx daaih buo dauh nor. Ih zanc naaiv yie mbuo zuangx biei liouz oc. Huaav yietc, i, buo, biei, zuangx biei liouz. Biei liouz naaiv mbuo cingv janx, mbuo bun janx tengx mbuo zuangx naaic, ninh mbuo nongc 16 norm mbaatv oc. Naaiv Janx-Taiv nyaanh 16 norm mbaatv. Ih hnoi naaiv lungh om om nor, buatc hnangv jaax aav lamh duih mbiungc aqv nor, mv baac mv maaih mbiungc. Ih hnoi naaiv laangh nyei. Laangh nyei hnangv nor nor, janx nor zoux siepv nyei lorqc, zuangx siepv nyei, daix lu'aan maanz hnangv daaih ziangx aqv. Dangh mbuo mingh mangc gaax janx hnangv haaix nor zuangx oc. Mbuo ขนาดเนาะ Orv, mbuo auv dangh nor, mbuo auv dangh nangh nor. Kaan nyai. Orv, nor. มันเจ็บขา แล้วเจ้าเขาปลูกนี่เอาตังกอบโดย แข็งก็เจ้าดินแข็งก็ อ๋อ วันนี้ตันแล้วอยู่เนาะ โอ้ย ขนาดเลย Naaiv dorh sieqv ngaanc zuqc dorh huv mingh, zuqc zorc ndaangc. Ih hnoi naaiv lungh om-om wuov, hnangv jaax oix duih mbiungc aqv nor, mv baac mv duih, nyutc mv jorm. Hitv zaangc yie mingh gaeqv wuov haav, la'bapc biouv yiem wuov huaav wuov, yie zuqc mingh zoux gong aqv. Dorh jienv naaiv mingh beu lai, gaatv lai da'liuz beu. Ih hnoi naaiv yie daaih gaatv la'bapc biouv oc. Daaih gaeqv la'bapc biouv, la'bapc biouv ndeic dongh naaiv. Ih hnoi nyei gong aac, nyei gong nor daaih gaatv la'bapc biouv. Naaiv la'bapc biouv. Ih hnoi naaiv yie ziux deix hnangv nor bun mienh muoz-doic mangc dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Ih hnoi naaiv laengz zingh camv.